Bafethu seyena, bafethu seyena umshazi, bafethu, bafethu, angazi noma mina ngedwa yini, bafethu. Ayi, kuyaqwasheka, bafethu, kuyaqwasheka phela ey'tatha, bafethu. Eyi, uthi uyacabanga, ucabanga, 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 hayi bo, imicabango ikuphethe. Mame shani, uthi uyalala, hayi bo, ingqondo yakho ikuphethe. Hayi bo, kusenjalo, kusacabanga ingqondo, hayi bo, umoya ongcwele ukuphethe. Ulala, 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 uphuphe ekuseni, uphuphe, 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 hayi, uphuphe into ebhedana, umphuphe enhle, hayi bo, amaphupho akuphethe. Hayi bo, kusenjalo nje, uthi hayi, angibase noma ikhandlela nami ngithandaza, hayi bo, thandazo ukuphethe. Hayi bo, kanti umuntu uzophumula nini? Uthi uyavuka ekuseni, uvula ama-status abantu, hayi bo, ubuka ama-status, hayi bo, indaba zabantu zikuphethe. Hayi bo, uNkulunkulu, uthi sababaza uNkulunkulu, hayi bo, uJesu ukuphethe. Hayi bo, kusenjalo, uthi uyababaza uJesu, hayi bo, umoya ngcwele ukuphethe. Inkolo yakho nama-beliefs akho akuphethe. Kahle kahle, ingelosi ezinhle zikuphethe. Hayi.